Tá picture over a tree. I picture a hen tá macar agus Jacinta ag siúl cúislucha. Tá grúig gomh macar agus grúig Jón áling Jacinta. Tá siad ag cathbh seacéid agus brístí agus tá siad ag cathbh bróga siúl freisin. Tá siad ag coint agus a córáil ina chéile agus tá siad in ardúmar. Tá fearr na mard ag éascach an luch agus tá téascada ag cathbh seacéid tar hála. Tá cára ann ag fógart go muinean dainséir leis an isce. Feicear an bhógra mar sin tá si dúchréite nach go bhfuil. Now, né thugan macar ná Jacinta ard ar bith an réabha sin agus léimeann siad isteach sa luch. Tain siad ag snámh agus ceapan macar go bhfuil si go súla Michael Phelps agus tain sé amach a bhád róáda. Tar éis cúpla námaid fecinn sé brac má riúa san isce agus bíon agla an domhan ar macar. Bricin a bhí sé, agus mar a déanann seanúcail is fearr brac sa futa ná kicks na magalí. Tá cebhar ag tastáil go Gaelgory agus tá sé i mhaol a bháte. Tosíonn sé ag scradéal agus ceapan Jacinta go bhfuil macar ag canna an teamhrán nua ó Katy Perry. Anois tá agla an domhan ar Jacinta is fua le Katy Perry. Tá Beyoncé a bhád níos fearr dar le. Nis tá an tá dearg le macar, mar cluiseann an téascar a macar ag scradéal cosúla ban sé agus rábhéonn sé go dtí macar. Bernan macar groim ar an éascara, taranéon an téascar a macar amach as an isce, agus buchas mar le dia tá macar ceart go leor. Tá áthas an domhan air. Anois tá slua mar bailithe faoin am seo agus tosaíonn sé go léir ag garda, mar féach ar na fuéidí atá ar macar. In anam dé tá si go súla galam ó Lord of the Rings. Fair play go. Léach a bhís an éascada sin cá mé rá agus amadán den sco a bá macar ag cathbh fuéidí cosúla sin. Now mar a déanann seanúcail an céal ceanathe an céal is fearr agus ní ceanóigh macar fuéidí cosúla sin a rís go Joe. Déirning gur eolaim sé ceacht an lá sin.